Òm parla sovent de Calandreta, mas i a tanben de classas bilinguas dins lo public amb una pedagogia diferenta, quicòm qu'es a se desvelopar, amai se malurosament i a pas un tropèl d'escolans en cursus bilingüe, mas aquí un país ont l'afar marcha plan, una escòla primària, un collègi e dempuèi la dintrada, una segonda escòla bilingua per la mairala, direccion Moissac, en Tarn-e-Garona, un jorn de dintrada. Bonjour. Bonjour, voilà Laurine. Et Shaina. Laurine et Shaina. Voilà, c'est ça. Va plan? Ah! Ongan, la dintrada d'aquestes pichons foguèt un pauc especiala. Descobriguèron pel primièr còp lor regenta novèla que parla una lenga novèla. Sètz prèstes? Ah! Allez, c'est parti. Lo lapin. Fòrt plan. E qué manja lo lapin? La carròta. La carròta. Èri un pauc estressada perque èra lo primièr jorn e per eles tanben lo primièr jorn dins una classa d'occitan. E fin finala, e ben, se passèt plan lo contacte amb los escolans. E soi contenta perque n'i a que començan dejà de dire de mots, en tornar dire çò que disi, mas es plan e es una bona causa per la seguida de l'annada. Lo lapin manja la carròta, fòrt plan, Mehdi. Per qu'una dubertura de seccion bilingua se passe plan, cal l'investiment de l'ensemble de la còla pedagogica de l'escòla. Dès que nous avons su l'an dernier que l'occitan allait faire partie de notre quotidien à l'école, tous les enseignants se sont investis, on a demandé à être formés, ils ont été formés en occitan. Et dès l'an dernier, on a tous été sensibilisés et on a tous appris l'occitan pour après le transmettre aux élèves. Quand on arriba lo matin... Sensibilizacion cap als ensenhaires e cap als pichons tre l'an passat, mas tanben cap als parents ambe mantuna amassada d'informacion. L'escòla del Sarlac se tròba dins un barri a fòrta mixitat sociala e culturala. Totes los parents an respondut plan positivament a aquesta ofèrta de bilingüisme. Las familhas an plan sovent una autra lenga ja presenta a l'ostal e una autra cultura tanben, e pensi que aquò empacha pas de dintrar dins una autra lenga encara a l'escòla, dins una autra cultura. Es quicòm que fa plaça belèu d'un biais un pauc diferent a las lengas familialas e a las culturas familialas tanben. Ils parlent chez moi déjà le marocain, plus le français, une langue en plus, il n'y a pas de souci. Maintenant, elle s'appelle Occitanie en plus, alors c'est quand même important d'apprendre la langue occitane, quoi. A Moissac existís ja una escòla que prepausa un cursus bilingüe a paritat orària, l'escòla Louis Gardes, que dobriguèt una seccion occitan-francés fa mai de 20 ans. Ajusti un. Lana. A sièis, dos e cinc fa sèt. Dins aquesta escòla de barri, gaireben 100 del cent dels pichons an 12 oras de classa en francés e 12 oras en occitan. E i a un pichon garçon que lo vei e li arriba una malediccion. Ai començat, aviái 3 ans e ara ai 10 ans e m'agrada plan l'occitan. M'agrada l'occitan perque, ben, ai una mameta que fasiá de l'occitan, donc pòdi parlar amb ela e es una polida lenga. Louis Gardes, una capitada vertadièra per l'ensenhament bilingüe a l'escòla publica. Pensi que la capitada es subretot que los collègas d'occitan e los collègas de francés son dins lo projècte. Quand son amb la collèga en francés, utilizan l'occitan per aprene melhor lo francés. E ieu fau parièr de mon costat. Donc, aquò fa qu'es pas dos unilingüismes separats, mas plan un bilingüisme, es a dire utilizant una lenga per aprene melhor l'autra, e viceversa. Ara, i a doncas doas escòlas bilingüas a Moissac, una bona causa pel collègi de la comuna, que prepausa tanben un cursus bilingüe. Aquò resulta d'una politica despartamentala, es a dire que avèm l'idèia de ligar sus un sector de collègi doas escòlas elementàrias per alimentar e per far en sòrta que i age pro de mainatges dins lo temps e per poder manténer los cursus ont son installats. Una seccion bilingua al collègi un pauc diferenta de la de l'escòla primària. Là, on est sur un cas particulier, avec des élèves qui suivent par semaine 3 heures de discipline non linguistique, c'est-à-dire qu'ils ont leur cours d'histoire-géographie en occitan. Ils bénéficient aussi de 2 heures d'apprentissage de l'occitan, d'approfondissement de l'occitan. Ongan lo collègi aculhiguèt 13 collegians occitanistas de seisena, despartits dins doas classas que venon totes de l'escòla Louis Gardes. Nisrina. M'agradi d'èsser en occitan perque retròbo totas las personas que èriá dins mon anciana escòla. Lo professor es plan, gronda pas tròp. Ben, tròbi que l'occitan es una lenga fòrt polida e ieu soi fòrt contenta d'en far. M'agrada tanben al collègi, cambia un pauc de metòdi e aquò me fa plaser. Mès a un nom vertadièrament aquò? Parce que justament a una trapa, vesètz, una fenta, ja podèm botar las causas dedins, après se clavèra amb un cadenàs aquí. Oriana? Una urna. Exactament, es aquò, es una urna. Son tot simplament, generalament dins de cap de la classa, se podèm díser, bravament. An de facilitat per aprene las autas lengas, mès tanben en matematica e en francés. E Mariu, es que pòdes me dire çò que te pausa problèma? Compreni pas lo mot titulari. Titular. Entre las doas escòlas e lo collègi, l'ensenhament bilingüe a l'escòla publica de Moissac a doncas un plan bèl avenidor davant el. E demorem un pauc a l'escòla ambe l'Universitat Lenga